Je suis arrivé sur terre, joufflu rose et innocent, dans une famille prête à faire tout ce qu'il faut pour son enfant. Des bisous et des biberons, des leçons et des devoirs, des caresses et des bonbons, et les préceptes notoires sur les us et les coutumes du pays d'où je venais, qui me taillerait un costume de parfait petit français. A commencer par grand-père quand il était tout jeune homme qui s'engagea dans la guerre contre l'empereur Guillaume. Un éclat d'obus vicieux qu'il reçut dans les Carpates lui fit entre les deux yeux un nez en forme de patate. Me prenant sur ses genoux, il me mettait dans la caboche, cette drôle d'idée entre nous de casser la gueule aux boches. Mon arrière-tonton Édouard, revenant des colonies, une médaille en sautoir, récompense de la patrie, invectivait les mouquères qui attendaient entre amis devant la caisse primaire de l'assurance maladie. Il me racontait sans émoi comment avec son pote Raoul il déboulait dans les Casbah, casser la gueule aux bougnoules. Ma vieille tata de Roubaix m'expliquait avec audace que le bon sens démontrait l'inégalité des races. Les blancs avaient tout fait pour que le monde soit civilisé, d'autres étaient plutôt faits pour grimper dans les cocotiers, justifiant qu'après le travail, à la sortie du métro, de jeunes gens courageux aillent casser la gueule aux négros. Selon les mêmes convictions, elle avait des idées mazettes, rapport à la religion, valant leur poids de cacahuètes, que le petit Jésus fut circoncis de la bébête. On n'avait jamais conçu une hypothèse aussi bête, parce qu'ils avaient crucifié jadis le Dieu des chrétiens. C'était un devoir sacré, casser la gueule aux youpins. À l'âge de la puberté, quand il fallut m'affranchir, mon papa m'a expliqué qu'il y a des lignes à ne pas franchir. En piquant un de ses phares, les mots qui sortaient de sa bouche relevaient plutôt de l'art de sodomiser les mouches. Mais je compris peu à peu, dans ces phrases alambiquées, que l'ordre moral voulait qu'on casse la gueule aux BD. La fille de tonton André, ma petite cousine Babette, un jour s'était fait voler la selle de sa bicyclette qu'elle avait imprudemment garée près de la décharge à proximité du campement des gens du voyage. Elle me dit c'était couru et comme t'es un gars comme il faut, je compte sur toi pour que tu casses la gueule au Romano. Tout le monde était réuni au repas dominicaux. On rivalisait d'esprit dès le troisième apéro. Enfin, à l'heure du dessert, on évoquait la menace que ferait peser sur la terre des envahisseurs de l'espace. À quelle vie qu'on vit, madame, fallait s'attendre un matin à devoir sans état d'âme casser la gueule aux martiens. En partant de la maison, j'allais faire mon chemin, en poche mon éducation et un point américain. Je rencontrais sur ma route des Jacob, des N'Golo, des Abdelkrif, des Helmut. C'était pas très rigolo, mais tous furent de bons amis dont je n'ai jamais eu honte. Ce qui prouve que dans la vie, faut pas croire tout ce qu'on raconte. Soin, soin.